Díomhlacht féithne, tá fáilteas fitheóg dí chlórin seachtainna seo, ba bhaith liom mé féin a chur an aithneadíomh, is Misha Ciara. An seo sa súdio liom tá Leanne, tá fáilteas fitheóg Leanne. Cuirbh má go Ciara. Tá sé gceist gom a cúpla ceist a chur ar Leanne faoi cuirsa ceol agus rince. Tá súil agam go bhfanamh sibh go léir tá na bhas ar an ggóral. An rincóir tú nachcha? Is rincóir mé. An bhá. Conas mar hasan tú nóir a bhíonn tú ag dagsa? Seasa mé go deastíireach nóir beag mé ag dagsa. An bhfuil tú a caiithomh broga speisialta? Se, caitheann mé broga bóg nóir a bhí mé ag dagsa slipjig, agus caitheann mé broga crua nóir a bhíonn mé ag dagsa jig. An simúl. Inis, tá an támas sé friúr agus ní mór dún deire a chur leis an chlár. Bhaid an buchas sa gabháil le Leanne agus sa locht féithne as an bheith linn nu. Gur maith got agus sang go fáil.